Sama Chyang Seng, ya lamai Shamari si hpawng na, marang ta gaw re ai hte, masa lam gaw gara hku n sai gaw. Ya chyawm gaw, machyim sha gaw grai law taw nga re, machyim sha law, tina she si di ma ma taw majaw, dai na de gaw si ma bai sa sa na matu gaw hkyen taw ai ma. Mai sa, dai na maga arau si wa jau a li. Mai, mai sa ma. Hello, KBC Shamai Si Sasana magam dap kaw na re ga ai. Mai sa, mai sa. Anhte ni gaw shata mi hta 200 lang ram, IDP camp de CC hkawm taw re. Mai sa, mai sa. Aw, matsing la dat na ga ai. Mai sa, mai sa, chyeju kaba sai. Hello. ဟုတ်ကဲ့၊ ကောင်းကောင်း Shamari ဆေးခန်းက ဟုတ်ပါတယ်ရှင့်။ ဟုတ်ကဲ့ရှင့်၊ ကျမတို့ဆေးခန်းက လူမျိုးဘာသာမရွေးပါ၊ ဆရာဝန်ကြည့်ရှုခ အခမဲ့နဲ့ ကြည့်ရှုပေးနေတာ ဟုတ်ပါတယ်ရှင့်။ ဟုတ်ကဲ့၊ ဟုတ်ကဲ့၊ လာခဲ့လို့ရပါတယ်ရှင့်။ ဟုတ်ကဲ့ရှင့်၊ ဆက်သွယ်မေးမြန်းခဲ့ပေးတဲ့အတွက်လည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင့်။ Ka, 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 ka. Ani shi pyi me kanaw, kashu mung kashu hkum htet, ala. Ni hting tup na jan ja marang htu gaw, ma me hkum ai kyu wa ga. Ma ma galaw na sa. Hka li wa byin ai kun ga, KBC Shamai Si na si du ni hpang de hpung sat na san yu na re law. Hello, KBC Shamai Si kaw na re kun lu? Hello, re ga ai. Ngai hka li na byin taw sai kun, chye mu na re lu si du? Mai sa, shawng nnan ya byin nga ai kumla ni hpe naw tsun dan ya rit, hka li ana byin ai ngu shadu yang, sai jep ngut ai hpang she si mai si la ai re law. Marang hka hkra majaw, ya hte shaloi chyawm kashung gari gaw byin taw nga ai si du? Mai sa, hka li ana a kumla ni gaw kashung gari na, hkum kahtet machyi wa na, salat grai pru ngut ai hpang, hkum kahtet shadang bai yawm hkrat mat ai ni gaw rai nga ai. Mai sa si du, daram gaw n byin ai si du? Mai sa, marang hka hkra nna, hkum kahtet shagu, gari shagu, hka li ana byin ai gaw n rai nga ai. Ana kanu rawng ai, Anopheles ngu ai ji grawng yi kawa ai a majaw byin ai rai ga ai. Ji grawng n kawa hkra gaw nga ai, laga hpa baw byin lam na majaw mung, hka li ana mai byin ai kun i si du? Hka li ana kanu rawng ai sai, shaw bang ai lam ni a majaw mung mai byin ai. Ma hkum ten rai yang, kanu kaw nna hkritung na ma kaw mai kap ra ai re law. Lamu si sha yang ma hka li ana byin ai nga re i si du? Lamu si sha na hka shi hka lu ai shin ai ni a majaw gaw hka li n byin ga ai. Sawng ai hka li ana kumla ni gaw hpa ni rai na kun i si du? Sawng ai hka li ana a kumla ni gaw, tinang hkrai n lu sa, lam n lu hkawm n lu dung ai, si n lu shang hkra madawn sawng ai, grai yup shamwi ai, hkum shan ni asit ba ba byin wa ai, grai sawng hkra baw magrat ai, du lasa ging mat ai, n sa sa yak ai, sinda grai chyat ai, jit chyang sa ai, jit n sa mat ai, hkumhkrang hta sai kayun wa ai, n ji n mu myit n zim ai, n dum n dam rawp shaga ai ni zawn re ai kumla ni rai nga ga ai. Ji grawng hpe ninghkap na lam ni hpe ma tau hkrau nna lajin da ra ai re, matsing da u yaw. Mai sa si du. Yup ai ten shagu sut dun nna yup na, lawng hta galu labu galu bu hpun na, ji grawng n kawa shangun ai chya si chya na, nta makau na sumwi ni hpe hkyen kau na, ji grawng n mai kraw hka makawp maga na, lawk mare kaw na hka shi ni hpe hka sa lam hkrak hkra jawm galaw na, hka ing ai shara ni hpe ga kaput kau na, hka yam, hka di bu ni hpe shim lum hkra magap da na, hka lawng hkan ji grawng hkalung sha ai nga ni hpe bang rem da ai ni hte ninghkap mai ga ai. Mai sa si du. Lahta na sawng ai kumla ni byin wa yang, si rung de lawan dik ai hku sa na matu ahkyak dik nga ai. Shata lahkawng lawu na ma kaji ni kaw hka li ana byin yang, si rung de lawan woi sa ra ai re yaw. Mai sa si du. Hka li ana hpe tau hkrau chye lu na matu, sai jep ai lam hte, lawan dik ai hku si si hkam la ai lam gaw, asak si hkrum ai lam hpe shayawm ya nga ga ai re. Mai sa si du, dai chyeju kaba sai si du. Ga, ya na zawn KBC shamai sai ni zawn htim na si du ni hpe, hpung hte mung, Viber hte mung, ati tawk mai matu mahkai majaw, rai hkrak sa. Sya, machyi masha ni Viber kaw na tsi san da nga ai, dai sya hpe law sa dat ya na, sya law yu da ya rit yaw. Mai, mai, yu dat ya. Mai sa tui, dung ga i, ma gaw gara hku dun ai kun i tui? Ma gaw, htet nbang tsaw wa nna, a kajawng sha bai hkrat ai, madawn na hkying mi madawn ai, hkang mung n kam sha ai ga, kasup mung n kam kasup ai sha, tip hkrum mi mi ai. Ma hpe ya jep yu ga i tui? Ma hpe gaw jigawng nkwa hka gaw tawn da ai kun? Ma hpe jigawng nkwa hka gaw tawn da ai wa, atsawm hpung hku hkrit hkrai hkrat mi hku. Ya tsun ai kumla ni hku na nga jang gaw, sai htaw hkum kahtet ana, dwi lung dukwi bying hpang wa ai rai nga ai. Sai htaw hkum kahtet ana gaw, ana kanu rawng ai, Aedes ngu ai jigrawng sa kawa ai majaw, byin ai re yaw dwi. Grai tsang ra ai baw kun i si du? Ma gaw ya, grai gaw n shawng ai i tui? Machyi hpang wa ai hte du wa ai rai majaw, sai htaw hkum hte nna, byin yang hkan nang hkan sa ra ai lam ni hpe atsawm hkan nang jang gaw, mai wa na re ai. Hka law law jaw lu na, ngu tina, jum nsing magam i, tasa ye ni, sup ntsin ni, nga chyu, ngu tina, namsin namsaw i a ntsin law law jaw lu tina, atsawm yu lagawn yang gaw, mai wa na re i tui. Rai timung, shi hpe i coffee nsam zawn re, amut amam nsem nga ai lusha ni gaw n mai jaw sha, yaw tui. Ngu tina ma hpe i machyi ai ngu tina shat lusha n jaw tina gaw n mai tawn da ai i. Lama na i tui, hkum kahtet shadang tsaw wa yang, anhte ni shi hpe hka shin ya mai ai, ngu tina hka sin sumpan ni ra ma mai katsut ya ai, hka ge ni ma mai kaba ya ai, yaw tui. Tsi du sai htaw hkum kahtet ana ndin hka gara hku koi gam ra ai kun? Mai sa tui, anhte ni ndai sai htaw hkum kahtet ana hpe i koi gam na nga yang gaw, jagrawng n rawng lu n shang lu hkra i a, ndai hka rawng ai ndum ni hpe makap da ra ai, jahkring hkring ma kashin galai kau ra ai, hka ing chye ai shara ni hpe i ru jaw ga kabut kau ra ai. Ngu tina anhte ni gaw i ndai dum nta kata hta, ma i anhte ni gaw, nhtoi hte nbung kaja shang lu hkra, ndai hku waw chyinghka ni hpe mung hpaw da ra ai. Ngu tina jagrawng n kawa hkra i chya si ni chya na, palawng ta galu, labu galu ni jahpun ra i tui. Ngu tina anhte ni ndai shani ma rai rai, shana rai rai, ip ai aten hkan e ma, anhte ni gaw sut dun tina she yut ra i tui. Mai sa si du, hkrit tsang ra ai kumla ni ma naw nga ai kun i si du? Nga ai i tui. Anhte ni ndai hkrit tsang ra ai kumla ni gaw, shi shat lusha n shang lu hkra i matup manoi madawn ai, ngu tina shi grai machyi hpram taw ai i, ngu tina ndai hkum kata hkan e sai chye htaw wa majaw, anhte ni madawn ai shaloi madawn nhpat hkan de, dai mau ai nsen ni lawm wa chye ai i. Kan sa jang, matsa tsang mang ai, majit ahprun ai, ladi sai kayun ai, wa lapran na sai pru ai zawn ni mai byin ai yaw tui. Mai sa, tsi du atsawm sha matsing da sa. Mai sa, ngu tina ndai, anhte ni na ndai sai htaw hkum kahtet ana gaw i grai sawng yang, anhte ni gaw asak si chye wa ai rai majaw, anhte ni gaw ndai sai htaw hkum kahtet ana byin ai re chye yang, kalang ta anhte ni gaw si rung de dam dep sa si la ra ai yaw tui. Mai sa, tsi du grai chyeju kaba sai.